Grievous neden bu kadar fazla öksürüyor? Bu soruya sigara tiryakiliği veya astım rahatsızlığı gibi yanıtlar verilebilir ama biz en iyisi daha mantıklı bir yanıt arayalım. Star Wars hayranları arasındaki en popüler karakterlerden biri olan bu karakterin neden sürekli öksürdüğünü çoğu kişi bilmiyor. Çünkü Grievous'u bilinir hale getiren 3. filmde onun geçmişinden hiç bahsedilmiyor. Öksürüğün nedenini bilenlerin bazıları da aslında eksik bilgiye sahipler. Bunun hem kanonda hem de Legends'ta farklı açıklamaları var ve bu yüzden sadece 5 sene arayla yayına giren 2 Clone Wars dizisinde bile bu konunun farklı işlendiğini görüyoruz. Bu videoda sadece Star Wars evreni içindeki açıklamalarına değinmek istemiyorum. Çünkü perde arkasına baktığımızda aslında bunun komik bir tesadüften dolayı ortaya çıktığını görüyoruz. O yüzden gelin hem film ve dizilere hem de bu yapımlarda emeği geçen insanların karakterle alakalı açıklamalarına bakalım ve bu sorunun cevabını bulalım. Star Wars'un prequel filmlerine bakarsanız hepsinde ortak bir nokta fark edeceksiniz. Bu 3 filmde de ana kötü karakter aslında her zaman aynı olsa da göz önünde mutlaka ikinci bir kötü karakter daha oluyor. İlk filmde Darth Maul, ikinci filmde ise Count Dooku, Sidious yerine Jedi'larla ışın kılıcı düellolarına giren karakterler oluyorlar ve bu durum üçlemenin final sahnelerine kadar bu şekilde devam ediyor. İşte Grievous karakterinin ortaya çıkış nedeni de aslında bu. George Lucas, Revenge of the Sith filminde son 2 filmde yaptığını devam ettirmek istiyor ve filmin hemen başında ölecek olan Count Dooku'nun yan kötü karakter görevini General Grievous devralıyor. Grievous'un kökenine baktığımızda onun Kali gezegeninde doğan bir savaşçı olduğunu görüyoruz. Onu kendi tarafına çekmek isteyen Count Dooku tarafından uzay gemisine bir bomba yerleştiriliyor ve gerçekleşen patlamada ağır şekilde yaralanıyor. Kazanın ardından Dooku ona bu patlamayı Jedi'ların düzenlediği yalanını söylüyor ve Grievous'un Jedi'lara olan nefreti iyice artıyor. Hayatta kalmak için cyborg olmayı kabul ediyor. Hatta Jedi ustası Sifo Dyas'ın kanı belki güç hassasiyeti kazanır diye ona naklediliyor. Palpatine tarafından kendisine tedavi için mekanik parçalar ekleniyor ama operasyonu düzgün yapılamamasından dolayı akciğerleri de dahil olmak üzere iç organları fonksiyonlarını tam olarak yerine getirememeye başlıyor. Yine de öksürüğü bu noktada henüz başlamıyor. Dooku tarafından ışın kılıcı eğitimi alıyor ve hem eğitiminin hem de mekanik vücudunun ona kazandırdığı ek güçlerden dolayı birçok Jedi'yi savaşlarda alt edebiliyor. Dooku ona psikolojik saldırı taktikleri de veriyor ve savaşmadan önce Jedi'ların içine korku salmasını ve korkutma taktikleri başarısız olursa geri çekilmesini söylüyor. Bu karakterin Star Wars evrenine girişi aslında bir bakıma yeni bir Star Wars dizisinin de yaratılmasına sebep oluyor. Çoğu kişi 2008'de yayınlanmaya başlayan Clone Wars animasyonunu biliyor ama bu kişilerin büyük bir kısmının 2003'teki ilk Clone Wars dizisinden haberi yok. Bu dizi 2. ve 3. filmin hikayesini birbirine bağlıyor ama aynı zamanda Revenge of the Sith filmiyle birlikte izleyicinin karşısına sinemada ilk kez çıkacak olan Grievous karakterini de tanıtmayı amaçlıyor. Bu dizi Grievous'u o kadar korkutucu gösteriyor ki daha sonra filmde karakterin bu versiyonu zayıflatmak zorunda kalıyorlar. Tabii dizide yaşananlar da Grievous'un filmde neden diziye göre çok daha güçsüz olduğunu ve sürekli öksürdüğünü açıklıyor. Darth Sidious, Grievous'tan Cumhuriyet'in yüce şansölyesini kaçırmasını istiyor ve ona başkent Coruscant'a gitmesine yardımcı olacak olan bir yol haritası veriyor. Tabii Grievous kaçıracağı kişinin aslında bu emri verenin ta kendisi olduğunu bilmiyor ve droid ordusuyla beraber Cumhuriyet'in doğrudan kalbine saldırıyor. Ayrılıkçılar şansölye Palpatine'i ofisinde buluyor ama Jedi'lar Palpatine'i savunmayı başarıyor ve onu güvenli bir yere götürüyorlar. Yine de Grievous onların peşini bırakmıyor ve kaçışını engellemeye çalışan Jedi'ları alt ederek şansölye ile beraber gemisine dönüyor. Tam gemisine binip gezegeni terk etmek üzereyken arkasından Mace Windu geliyor ve gücü kullanarak Grievous'un göğüs kafesine zarar veriyor. İç organları zaten sorunsuz çalışmayan Grievous'un Windu'nun bu saldırısından hemen sonra ilk kez öksürmeye başladığını görüyoruz. Hasar çok ciddi olduğundan Grievous'un iyileşmek için tüm göğsünü yeni mekanik parçalarla değiştirmesi gerekiyor ama burada da başka bir sorun ortaya çıkıyor. Eğer göğsünü değiştirecek olursa yaşam destek sistemini de çıkarmış oluyor. Yani bu sefer de doğrudan kendi ölümüne sebep oluyor. Bu yüzden hayatının geri kalanını Windu'nun yarattığı hasarla yaşamak zorunda kalıyor. İşte Grievous bu yüzden sürekli öksürüyor. Hadi dağılalım deyip videoyu burada bitirmek isterdim ama durum maalesef o kadar da basit değil. Şu ana kadar anlattıklarım ve 2003 Clone Wars dizisinin tamamı zamanla resmi hikayeden çıkarılıyor ve Legends'a dahil oluyorlar. Bu yüzden kanon bilgilere baktığımızda farklı ve çok daha basit bir durumla karşılaşıyoruz. Savaşçı kişiliği nedeniyle her zaman daha korkutucu ve güçlü olmak istiyor ve bu yüzden kanon evrende vücudunu gönüllü olarak modifiye ettiriyor. I wonder why you submitted to the changes. I submit to no one. I chose them. Ama yaptığı bu müdahalelerin tabii ki bir bedeli oluyor. Akciğerlerini de mekanik bir sistemle çevrili hale getirmesiyle uzay boşluğunda bile hayatta kalabilecek hale geliyor. Ama bunun yan etkisi olarak iç organları zamanla tahriş oluyor. Yemek yemeden ve su içmeden de durabilmesine rağmen kalbinin ve ciğerlerinin zayıflamasından dolayı sürekli öksürüyor.
Sidious ve Count Dooku onun bu durumundan haberdar olsa da yaptıkları tek şey gelecekte benzer dönüşümler gerçekleştirmek isterlerse diye yan etkiler hakkında kayıt tutmak oluyor. Yani Grievous'u bir denek olarak görüyorlar ve tüm bunları düzeltmenin bir yolu olmadığını biliyorlar. Zaten 2008 Clone Wars'u izleyenler de fark edecektir. Coruscant Savaşı'ndan çok daha önce de Grievous dizi boyunca sürekli öksürüyor. Grievous'un bu versiyonu Legends versiyonuna göre çok daha az ürkütücü ve yeni yapımlarda da bunu görüyoruz. 2003'teki versiyonu Jedi'lardan oluşan bir gruba karşı tek başına savaşırken yeni versiyonu teke tek düellolarda padavanları bile kolaylıkla yenemiyor. Hem Legends hem de kanona baktığımızda ilk açıklamanın başka bir karakterin hikayesiyle de benzerlik taşıdığını görüyoruz. Grievous'un Legends evrenindeki mekanik vücuda geçişi Anakin'in Darth Vader'a dönüşümüne çok benziyor. İkisi de ağır bir şekilde yaralandıktan sonra Palpatine yönetiminde tedavi ediliyor ama Grievous'un aksine Vader'ın solunum sistemi teknolojinin gelişiminden dolayı daha düzgün tasarlanıyor. Tabii şunu da eklemem lazım, Vader'ın da zırhının içindeyken karşılaştığı başka sorunlar vardı. Yani teknoloji o zaman bile mükemmel değildi. Yine de tedavisinin yapıldığı tarihteki teknolojinin yetersiz olmasından dolayı bu eksiklikler Grievous'un operasyonuna daha fazla yansıyor. İkili arasındaki bu benzerlikten dolayı Legends açıklamasının daha güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü genel hikaye hakkında güzel sinyaller veriyor. Bu iki karakter de kendi başlarına galaksinin en korkulan isimlerinden olsa da ve çok özel isimlermiş gibi gözükseler de aslında Palpatine'in kendi kendine oynadığı bir satranç maçındaki piyonlardan başka bir şey değiller. Grievous'un animatörü Rob Coleman da karakterler arasındaki benzerliği onaylıyor. Anlattıklarına göre Grievous'un öksürüğü zamanla efsaneleşecek olan Vader'ın nefes alıp verme sesine doğrudan bir göndermeymiş. Üçüncü filmin yapımcıları Grievous'un bir droid değil de cyborg olduğunun anlaşılması için de bu öksürüğü eklediklerini söylüyorlar. Yani o ana kadar gördüğümüz ayrılıkçıların kullandığı droidlerden farklı olarak bunun yaşayan canlı bir birey olduğunu izleyicinin anlaması için de bu detayı eklemek istemişler. Tabii bu işin bahanesi de olmuş olabilir. Çünkü bu fikir aslında tesadüfi bir şekilde ortaya çıkıyor. Grievous karakteri oluşturulurken George Lucas o dönem bronşit hastalığına yakalanmış ve bunun üstüne öksürüğün karaktere yakışacağını düşünmüş. Ardından seslendirme sanatçısı Matthew Wood'a karakterin öksürmesi talimatını vermiş. You have a new master, pirate scum. You have a new master, pirate scum. Burada ise olayın komik tarafı geliyor. Öksürük seslerinden bazılarını Matthew Wood değil, George Lucas'ın bizzat kendisi fark etmeden yapmış. Bir kayıt seansı esnasında Matthew mikrofonu açık bırakarak George Lucas'ın öksürüğünü kaydetmiş. Daha sonra seslerde oynama yaparak karakteri uygun hale getirmiş ve filmdeki hali ortaya çıkmış. Bu bilgileri de Matthew Wood'un bir röportajından öğreniyoruz. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz ya Star Wars evrenini seviyorsunuzdur ya da siz uyuklarken telefon yere düşmüş ve otomatik bu video başlamıştır diye tahmin ediyorum. İlk ihtimalden devam edeyim. Bu evreni sizin gibi benim de bu kadar sevmemin nedenlerinden biri de aslında tüm bu anlattıklarım. Aslında tesadüfi bir şekilde ortaya çıkan basit bir ses efektinin arkasında hem fiziksel travmanın hem de kusurlu teknolojinin izleri var. Star Wars evrenindeki çoğu karakterin hikayesi yüzeysel bakılıp yargılanmayacak kadar derin ve bu yüzden her karakter hakkında çok farklı fikirler ortaya çıkabiliyor. Kanalı açmadan önce de böyle düşünüyordum ama artık bu fikrimden daha da eminim. Çünkü Star Wars videolarıma gelen yorumlara baktığımda insanların tek bir karakter hakkında çok farklı fikirlere sahip olduğunu görüyorum. Herkes karakterin farklı bir tarafına bakıyor ve buna göre iyi veya kötü diye kendince değerlendiriyor. Daha önce 3. filmin sililen sahnelerini anlattığım videomda da bahsettiğim gibi hikayedeki çok küçük detaylar bile karakterlere bakış açımızı 180 derece değiştirebiliyor. Mesela Obi-Wan gerçekten iyi bir karakter mi yoksa Anakin'in yaptığı kötülüklerde onun da büyük bir payı var mı? Buna en iyisi şu videoyu izleyip siz kendiniz karar verin ve şimdilik hoşça kalın.